Tabiatın mucizeleri yeniden düşün, doğadan ilham al sloganıyla tasarıma ilham oldu. Tüketici ve Çevre Eğitim Vakfı'nın bu temayla düzenlediği yarışmanın tanıtım toplantısı Ankara'da yapıldı. İlkbahar düşünelim. Yalı çapkını kuşu, lotus çiçeği, kambur balinanın yüzgeçleri. İşte tüm bunlar doğanın içinde yer alan mucizeler. Temiz bir dünya için üreticiler ve tüketiciler birlik olarak. Tüketici ve Çevre Eğitim Vakfı 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde anlamlı bir organizasyona imza attı. Yeniden düşünelim dedik ve yola çıktık. Çevre sorunlarını nasıl çözebileceğimizden. İşte o sorunların çözümü doğada arandı. Tüketici ve Çevre Eğitim Vakfı yeniden düşün, doğadan ilham al sloganıyla bir yarışma hazırladı. Doğadan ilham al tasarım yarışmasıyla doğanın içinde yer alan mucizelerin ilk tanıtım toplantısı Ankara'da yapıldı. Toplantıya AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan da katıldı. Doğanın önemini vurgulayan Karaaslan, doğayı koruyalım çağrısı yaptı. Doğadan ilham almak ve bunu konuşmak bence çok önemli ve çok anlamlı. Doğada, evrende var olduğunu bilebildiğimiz ve bilemediğimiz, henüz bilemediklerimiz de var mutlaka. Hepsi hakikaten çok önemli. Onlara sahip çıkalım diyoruz, onları koruyalım diyoruz, onları geleceğe taşıyalım diyoruz. Doğaya, çevreye, çevrenin ve Yüce Rabbimin bize bahşettiği her şeye aslında sahip çıkmak herhalde bir kul olarak hepimizin öncelikli vazifesidir diye düşünüyorum.